Hi mayam, koi aje haurase. Sigi rabbit mayam raksidagi biggest rabbit to karambano hairo. Sida laire khwai chawba biggest rabbit ti. Oh, sigi ja. Oh, chume. Nang na hai cho pakhum ji chume biggest rabbit che sizni ko. Nang yam phajan pakhum pere mathang tawrase dudi ko. Mathang jidi billing ha hoi nui mayam kai chaloino. Akoi sigi ahoba jam te men biro o. Sigi aham bajina bai che men biro. Ani subagi aigi ahoba jam men biro nati bagar je oidune aigi di bagar je ahoba je chume. Mathangi ji su bagar asoba je chume ahoba ju men bolore. Noni men bide am nungare. Jadi khoi mungsa na batarage. Salage ko bye bye. Bye bye. Yo mathang je aham je men chelo. Pantoi nang hairo. Tuna ang mathang da men juga 4 na 3 gi mathang da men ani 6 na 5 gi mathang da men juga Chume nang haiba chume. Yam phajana men gare mathang je bilina na among men jalo se. ahan bagi aeroplane gi jong melani duga mathang gi jina ani subagi aeroplane jong melani hameng aduga mathang gi jina hameng gi maning gi sabu melani duga biscuit ki marka gi sabu melani Chume nang haiba chume yam phajana pakhum noi matching phajana tawba hire menjin mako pa hire hoji makha ta ba ikoi amuk tawrasi makha ta ba si kari tabu pai khaji ga ina 1 je hangake 1 jingyo nang na 1 jingyo tum hairo ko pantoi 1 do kam no tu gairo C1 ada C1 C1 chume yam phajana pakhum pi 1 masa khangbe em C1 ni asi pokin chumi chume 1 masak phajana khange yawai nang na phajana 1 je masak phajana khangna nana thugaire pare mathang gi bilina haru sida khena ba putoro masigi ahan bagi photo jidana magi tape si yaure ani subajina tape yaudre aduga mathangi jina ball je yaure ama jina yaudre aduga mathangi towel je yaure ama jina yaudre amana head si hagi tupi je yaure aduga mathangi jina tupi je yaudre adujuna khena badu lore chume nana pi khena ba jingdo loi chume haji makha ta ba ama amuk tawrasi sida mayang manda ba khanto patoi sidagi da laire chume nana pi pakhum ji chume ko si mayang manda du si matai thang bajini haji makha ta ba da amuk tawrasi lao sum tawrasi mathang number matching ni hairo bilina nang hairo first kitina angun jina 2 da aduga 8 sina lale na trena orange ki jida oidone jume duga 10 gi jina beetroot sida duga 4 jina gypsy do oidone chume nang ne bhai pakhum ji chume pajana matching tawre mayam puna mai koi channel se subscribe tawbiramo matung tabda hena phajaba video putono hona jarake thank you all